Jat mane Rapido gari rohorna hingke babu to waisa ma kaya khuya biba hingke babu bar bar sungwi tongo. Weak wngo ta, gomoni bagwi bithi, o bithi kaham oro manthung hingke borok talang thangwi tongma ta mane talang. Ses to. Ses, ses. Talang di, talang di. Twi, ang order nangwi se paikha. Hai se, hai se mankha. Sari kaham, tabuk no ang bazar ni sokpaio, bazar thangmani hingke to ang vlog khaimaliya. Hingke omo ang tabuk no bazar ni phaimani sarik ni vlog khaina bo selero, hingke ba sayung sayung mwkhwtwng da khainai, hingke tai ukuda rwnai tangka mo mobile o charge kwrwi, rang da pay khainai. Saichung bwla oboni bagwi. Tei tabuk aswk lengma lengsa phaimani nogo sokpaikha, nogo sokpai twi nwngna nai tongmani. Ang tini phungni miya horo mane detox water khai tonwi rwmani ta sosa rok, hinkhe lebu rok, chia seed rok rwui tonwi rwmani do ani bottle kwtal o hinkhe tabuk nwngnai. Iko o twi ang ordek nwngwi se paikha. Bohok sama hai wng tongo, lengkha hwnkhe ani bohok sao. Hinkhe ang blood test khainani thanani samani bachai maya hinwi thangya wng tong ta. Haising, haising wngkha. Amo ang ekbar bai twi pairi nwngmaya do kun din hwnkhe to kun mote pairi kha do hwnkhe pairi nwngmang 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 thanda lebu rijak bagwi bohok hapkha thanda wngkha bohok tei cold drinks rok nwngna nangliya hwnkhe tabuk ang nongno phunuknai tam tam paitukha hati khai do. Omo hwnkhe alu, alu, alu rok paitukha hwnkhe tei mairum bo ma paikha mairum paitwi paitwi bwla. Hwnkhe tei buphuru jani bazar sogwino hwnkhe yango tongo nini. Tini nani hati alu oro 20 rupees ni. Hwnkhe obo hwnkha hwnkhe pura khwna mwkhwi sapigwi chanani. Khwna thentrwi mwkhwi chanai. Hwnkhe yango tongo samsota. Samsota paitukha oro. Hwnkhe obo hwnkhe nukjagwi tongkha Gopal naigadi. Omo chakhe atwi wngnai hinwi sipan chao ang o paitukha. Hwnkhe yango tongo berma. Berma. Yang akran tongo, akran dam wngmani yang gangla tongo, hwnkhe ta yang nini beetroot tongo, ang omo baino detox water swnamnai tini hwnkhe, hwnkhe ya oro tongo kakumuk, ai kakumugo sinjai kaisa phai rijak iko, hwnkhe oro mairum tongo aswkno, tini ni aswkno bazar hati tabuk mamui songnai tam songlainai naigana. Abo khe ang ai kakumuk o koyekbar sui manwi se thujakya ko ani karai rok. Tei mai bok sai rwnai, hwnkhe mai bok swnamnani. O je mairum bwtwi kwrwi da, maini bwtwi, abo kakumugo rwui chong kha hwnkhe kakumuk rok, kakumuk bisingni je moila rok datino borok kwpai rw horo. Bagwi oro rwi tonwi. Mairum twi hwnwi chwng khe. Omono tei tingra songma suan. A few moments later. Iko ang samsota sai do, ko samsota sainai tabuk, samsota mosdeng chanai. Hwnkhe ang tabuk samsota saigena do, mobile bo berajaknai kwrwi. Oboni bagwi khakchang yak bai se phone rok video rok ma khaio hwnkhe ba editing bo tongkha ani. Hwnkhe ang age phat phat samsota saipaigena, erpore mosdeng khailai phuru malai lai sinai. Hwnkhe guys, ta khe samsota rok saibai khe a kukha tabuk omono twi o chomwi tonnai, swrapsa twi o chomani yagulo, karon bini sakni hasing rok tongkha hwnkhe ta, karon samsota to hani khosai tumma ya diba borok phalna bagwi, borok sui rok tumna ba packing khai haino ukuma sa bagwi chanani swkang kisa kaham khe chana nango, hwnkhe samsota to jotono chai mano buduk badak hai da, obo pura no chao ta health ni bagwi bohok khali rogo phungo chakha hwnkhe belai hampo, hwnkhe tamo tamo bini benefits omorok hwnkhe chwng next video o sawan, jodi norok if semna muchung khe comment khai khe hwnkhe. Tabuk kaham khe sui nakha, sumani yagulo o jaga o no twi sokorwi subani yagulo tabuk obono hapingnai som rwui ojon moton do nini samsota bwswk bang obono naiwi nwng som rwui kaham khe yasi chikon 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 khai hapik di je hapik mansa moji ridi ta mota moti. Erpore khe yango chwng samsota je kisa hwnkhe ba moso bo thainwi thaitham pach soita chwng naui soknai phat phat khe karon mosjeng chana muchung suka mai bo khui tongma somoi hai diba berma bo duita sogwi nakha hwnkhe tabuk oro kisa som agini ang som rijak samsota o. Oboni bagwi kisa sa som ne kisa rwnai ta prap yangna bagwi ang kisa chai bo naikha do. Hinkhe kisa rwui hai khe to moso bai berma glak pura kaham khe dengjak glak hinwi rwui dengwi nakha hinkhe tabuk risum rwina nai ek logi jotono saplai dengwi paisinai hinwi kaham khe dengnai pura mash khaisuknai kaham khe jotokhon dore obo pura no iko atwi hai khe nukjakya sak porjonto hai da. Hinkhe tabuk hinkhe ani mosdeng ready wngkha tabuk ang o jaga o ani samsota kwrwi da samsota no rwi rwnai samsota wngwi tongmano, bwtwi khibi tonwi rwmano. Baksa baksa hwnkha hinkhe pura no amtwi khe sapikya ui no mosdeng khaio ang nukha ta oino video rogo, shorts video, reels rogo nukmani. Hinkhe tabuk khe ang hwnkha hinkhe obono amtwi khe kisa misa phulwi yak bai kaham khe sapulwi rwnai. Oboni yagulo tabuk hwnkha hinkhe last e piyaj rwi rwnai. Hinkhe risum bo rwo, piyaj bo rwo. Hai diba obo khe ani style ni. Hinkhe guys, ang tomo chao yakui se nongno ulo mane sai tongo je o video voice over rwi tongo. Mar kheno thoka, ang already no kwrwi paijak omoni shorts video nini Facebook page o bo tai nini Instagram, oh sorry, Instagram ya, YouTube ni short o bo rijak. Hinkhe tai Facebook ni reels o bo rijak. Hinkhe norok thangwi nai mano jara nukya khurok, hai diba hinkhe tai ani page no bo follow khai nai mano. Hinkhe tak khe mai se chasina pura kutung rikha ani mosdeng ready wngkha. Khe tabuk khe mosdeng rok swnam bai kha, tokti baja bo khai kha, video khai manliya, twi tukui pai kha ang, twi tukui phapar, mai chanani tang khe mai khusu kha ang tini, khe miya ni gudok bo tongo, thanda wngjak oro eko, khun gudok, khe ang bai chasinai, saichung twi cha bai liya miya horni, miya horo songma chabo. এদিকে দেখে রাখো। Ei bai, amtwi tang. Hingke guys, ang tei kaisa kok sana muchungo, o video to abo to ang reels o ri paijak, shorts o ri paijak, ukuo Facebook page o, hingke baksa baksa ano comment kwbangma phaio do. Tai teibo phainai o vlog naimani pore ba yagulo kwbangma comment phainai nongmona, kirijago, kunu aswk kirina nangya. Bwswk acting rok bwswk mar hinwi ano kwbangma comment sokphaikha do. Hingke ang comment bo to abo buini opinion, ani viewers rokni, ani subscriber rokni opinion se bongni se ang mane jara chajaknai rok to kaham sao, jara chajakya rok to hamya sao, hai de beshirbak hamya sao. Hingke khoroksa bwrwi ano sama tongo je, ekdom no comment hamya mang sokphaio, comment hamya mang se aske positivity kom, negativity besi hinwi bo thik no saka. Tangwi je nang saimaya na khna de ani kok. Ang kirio suchi rwjaknani, mane suchi ni hwnmale ang daily daily suchi rwjagwi tongya. Plus ang chini borok munsu, ang kirio, kirina nangya, aswk boyos torwi thangkha, aswk sikla soka. Sikla bai suchi no ta soi ugudi, compare ta khaidi. Tamni hwnmale pura aswk se kirijak tongo. Suchi emon jinis nini sago kalai khe nwng simi sio, suchi to chwng daily daily rwjak tongya bole na. Tobo kirio, chwng semano saya, misrum swk se. To phano chwng kirio tangwi jani, omo se problem. So joto borok jani jaja wansukmung hai diba, ang kirijago suchi, nwng maybe suchi kirijak yangnai, nwng gari kirijaknai, hai khe nwng yongpha kirijaknai, hai khe nwng mayung kirijaknai, mwsa kirijaknai, amtwi hai bole ang chibuk, malnai jinis amtwi rokno kirijago, suchi kirijago, ang mota moti joto jinis no kirijago. Abo ani, abo ano mwtai rok hai khe tago. So o jaga norok acting khaio besi hingka hingke kaham kok se ang acting bo rwngo, nongni mokol ang acting kwrwng hingka hingke please ano jekunu jaga chance rwsidi, hingke ang belai no happy wngnai. Ang atwi hai comment mane ta samani karon wngkha tini tamni hwnmale mane ang semano maximum borok no chajakya, beshirbak chajakya rok haters rokni bagwi no amtwi khe mane atwi hai wngo ta, hingke haiphano ba ani bagwi baksa fight khainai tongo, aborok nugwi ang belai no bwkha khusi je bai kunu wngya bui sanai no kaham hamya nwng nini kam nwng khaite thani sa, nwng khai thani sao ano. So ang bongni bagwi se video swnamo mwnai song nokno belai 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 kheno hambai. Tei kwbangma videos emon emon to hainai jate norok teibo enjoy khai manai. So norok ani channel no subscribe khaidi kwtal hwnkhe tai share khaidi kwbang kwbang khe. Tabuk nogo thang tongo, nogo thangwi yakui norok bai malai sinai. Tabuk khe eko yang coffee muthungwi nakha, tai toktwi rugwi nakha, tai biscuit thaisingno dogano habwi pai tubulaimani. Mane bai khoroknwi tabuk obo chanai akonai mai hinkhe to tabuk chaya betlai phungko. Mai chate chate omo chabai mai chate chate ekta duita rok bajinai ang taswk dati mai chaya bla. Tabuk babu phaijak do hinkhe babuno Uber kari rohor sinai ta bike jat mane Rapido kari rohornai hinkhe babu to waisa ma kaya khuya diba hinkhe babu bar bar swngwi tongo. Tam bike buko bahai tamo rok hinwi. Babu tabuk. He ami. Babu tabuk thangwi paidrop. Ke babu tam tam khai tala khana gena do, babu khana chuti paisinai bo baini kalbari ni bagwi chuti phaimani bla. Hinkhe iko yango batima mosdeng khaikha babu parani phai, parani to phaimani. Ke yango tongo bachabi. Yango tongo nini kakumuk bai ghangla tei akran rwi berma bwtwi. O dino kakumuk paimani ang khe yango hinkhe mai. Mai rok da phunuk mansi tei hera. O thampui rok bo tang jang phaio nela selengma sincha hai wngjago ang. Omo kintu mane buphuru phai buphuru phaiya kunu saimaya o thampui. Aswkno ang khe phungni mai se chaya kho. Ke tabuk phungni mai chai nangana khopsa khopnwi. Hingke guys, babu no ang thaisingo auto kari ri rohoka, sorry, bike kari ri rohoka, hingke babu mane a chwla no saman ta ang online rwani khusra, mane online rwani babu no rwliya hinwi ta. Babu aro khusra rwmaya, hingke lama rogo tamjani hai rutuklai ma tongmani hai diba, bo to Google Pay rok bo mane tong phano aro bejal wngano, bono tangwi bejal khaisina ba hinwi. A chwla no saka direct, "Dada, nwng aro sogwi kha hinkhe, mane ang pay khainai bwswk wngkha sadi," bo sao scanner photo bui narwkdi mwnai. Hinkhe aro sogwi kha hinkhe nwng ang nono call khaikhe nwng o scanner o send khai rwdi. Hinkhe borok sogwi drop, babu a jaga o bini tamo hwnai ayurvedic bithi mane nahana thangwi tongo, tamni hinmale amo paiti paiti wng tongkha bo, ayang thangkha hinkhe tabuk thangkhe tei 6 mas por rogo se ma phainai bwla bini posting o thangkha hinkhe bithi rok pai thang mano. Hinkhe taisa tabuk boyos rok wngjak hinkhe bo sori rok hamya wng thango, mane kisa weak wngo ta. Oboni bagwi bithi, o bithi kaham oro manthogo hinkhe bo oro talang thangwi tongma ta, mane talang thanai hinwi samani ano. Hinkhe babu no call khainai mani paikha bo bini samung hinkhe ang khe tabuk pono mai chai meko thaijak sat saka thangwi phaikha. Weather onek kaham tini, miya to first rain o season ni. This year ni first rain miya phaio, hinkhe miya kwlaikha thopsa thopnwi do, hinkhe belai no tongthokha, hinkhe tini bo kisa horo tin wathang hwno. Aske buini khugo khwnakha je tungkha tungkha hinwi, ani o nogo to ekdom thanda se do. Tei tabuk ang mai khuri nagana, tamai mai cha nokno phunukgani do. Hinkhe jara jara ani subscriber rok eko ano hamjaknai rok borok ano kaham kaham comment khaio, bongno belai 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 khe hambai, khoroksa khoroksa khoroknwi mwnai song tongo ano belai no hamjago. Hinkhe ang bongni bagwi no video khaio do, borok naithok hinwi hinkhe, tei ano baksa baksa swngo nwng tamai mai cha mwnai, tini khe tamai mai cha kha hinwi swngo, hinkhe ang thaisingo comment khai paicho batima mosdeng, tai gangla bai kakungbuk, tai akran rwui berma bwtwi hinwi do. Hinkhe tabuk ang ambai no mai khopsa khopnwi chai nanai, hinkhe chao yakwi tini sarigo kisa nokhorna hinwi tongo. Kisa himna bagwi naigana ta, ang to ani mwnai no call khaimani phaidi yang rani bukur phaidi himlaini hinwi nogo ma tongo sele diba, oboni bagwi khe mai chagana mai khuri nagana.